Dans un recoin oublié d'Afrique, entouré de montagnes sacrées, se trouvait le village de Kwale. Un lieu paisible où le temps semblait suspendu. Et au cœur de ce village vivait un vieil homme, qu'on appelait simplement Elongo. Ni roi, ni sorcier, mais plus puissant que l'un et plus sage que l'autre. Une nuit, Elongo fit un rêve étrange. Un tambour battait seul dans une grotte obscure. Il sut alors que ce n'était pas un rêve, mais un appel. Sans dire un mot, il quitta le village, traversa les forêts, gravit les collines, et retrouva le tambour des anciens, celui qui ne résonne que lorsque les ténèbres approchent. Un soir, un enfant osa lui demander « D'où viens-tu, vieux maître ?» Elongo sourit. « J'ai combattu des bêtes que même la nuit redoute. J'ai refusé les trônes des hommes pour écouter la voix des esprits. Je n'ai rien, mais je suis gardien d'un monde que vous ne voyez pas. » Puis vinrent les cygnes. Un aigle tomba du ciel. La rivière se teinta de rouge. Et les arbres pleurèrent de la sève noire. Même les anciens frémirent. Ils savaient que les Mbura revenaient. Elongo resta silencieux, mais ses yeux parlaient déjà aux esprits. Les nuits se couvrirent d'un brouillard étrange. Des murmures s'élevaient au sommet des collines. Les Mbura, esprits déchus, s'étaient réveillés. Et à leur tête, un nom maudit. Malinga, le roi des ombres. Il ne venait pas pour conquérir des terres, mais pour voler les âmes. Elongo réunit tout le village. Ce combat n'est pas celui des bras, dit-il. C'est celui du souffle, de la foi et de l'âme. Il enseigna les chants oubliés, grava des symboles sur les cases, et confia à chaque enfant un mot sacré. Le village tout entier se transforma en sanctuaire. La lune devint rouge. Les tambours résonnèrent, sans qu'aucune main ne les touche. La brume entra dans le village. Les Mbura se glissèrent dans les esprits. Mais Elongo, debout au centre, frappa le tambour sacré. Et un cercle de feu protégea les vivants. Le combat commençait. Le duel dura toute la nuit. Malinga, esprit de l'oubli, s'éleva en une forme noire gigantesque. Mais Elongo tint bon. Chaque prière, chaque souvenir, devenait une flèche de lumière. Il frappa le sol. Puis, dans un souffle dernier, prononça le nom secret de Malinga. L'esprit hurla et disparut. Le village était sauvé. Mais Elongo était fatigué. Il savait que son heure approchait. Il bénit les enfants, remit son bâton aux anciens, et partit, seul, dans la forêt. On dit qu'il ne marcha pas, mais qu'il s'est dissous dans le vent. Aujourd'hui encore, à Kwale, les enfants chantent les mots du vieux maître. Le tambour sacré repose au centre du village. Et parfois, une nuit par an, il résonne. Car Elongo veille. Toujours.